بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа أذكار الصباح والمساء цӀе йолу мехала жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай, Ӏабдул-Ӏазиз бин Марзукъ ат-ТӀарифис яздина. Таханлерчу дарсехь التفصيل في عدد التهليل. Дела цхьаъ вар дешнаш дуй олуш долу. Церан алар барам мел бу билгалдийр ду вай. Уьш мел барамехь ала дезаш ду. И ла илаха иллаллахӀ дуй. И алар барам буй, цунах дерг билгалдийр ду. ذكر التهليل 100. ДӀаяханчу дарсехь вай дийцира, и ла илаха иллаллахӀ 100-за алар деза ду аьлла. Ткъа и ла илаха иллаллахӀ 100-за алар يكون في أول اليوم, дийнан юьххьехь хуьлуш ду. Дийнан юьххьехь олуш ду. وله أن يقوله فيما شاء منه. Амма шена лаахь дийнахь муьлххачу хенахь ала йиш йолуш ву иза. وأفضله أوله. Амма и 100-за алар дезах долуш йолу хан дийнан юьхьиг ю, Ӏуьйре ю. وأما ذكر التهليل 10, ткъа 10-за и ла илаха иллаллахӀ дуй, хӀинца хьадогӀур ду шуна вай. И алар дуй, 10-за алар, فتكون للصباح 10 وللمساء مثلها. Ӏуьйранна 10-за олуш ду, суьйранна 10-за олуш ду. 10-за олуш делахь, 10-за Ӏуьйранна олу, суьйранна олу. Амма 100-за олуш делахь, гӀолехь дерг, дийнахь миччу хенахь и ала йиш йолуш делахь, Ӏуьйранна алар дезах ду. وقد جاء في ذلك أيضا عن أبي أيوب قال, оцу хьокъехь Абу Айюба дийцина хьадис ду, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла: من قال إذا أصبح, нагахь санна муьлххачо а Ӏуьйранна алахь: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Мацуза алахь, 10 مرات, 10-за. Вай тӀаккха Ӏуьйранна 10-за алар суннат ду. كتب له بهن 10 حسنات. И бахьанехь, и зикр аьллачунна 10 дика дӀаяздийр ду. ومحي بهن عنه 10 سيئات. И бахьанехь цунна тӀера 10 къа дӀа а доккхур ду. ورفع له بهن 10 درجات. И бахьанехь ялсамани чохь 10 даржа лакха а доккхур ду цунна, лакха а воккхур ву иза. وكن له عدل عتاقة أربع رقاب. Виъ лай лай волчера маьрша ваьккхинчун санна йолехь хир ду цунна. وكن له حرسا من الشيطان حتى يمسي. Оцу дийнахь суьйренга валлалц и дешнаш алар бахьанехь, цара шайтӀанах ларвийр ву иза. ومن قالهن إذا صلى المغرب دبر صلاته, нагахь санна муьлххачо и зикра маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа, оцу ламазал тӀаьххье алахь 10-за, فمثل ذلك حتى يصبح. Оцу хьадисехь дагардина долу диканаш, меланаш къинойх цӀанвар хир ду-кх цунна Ӏуьйре хиллалц. رواه ابن حبان, и хьадис Ибн Хьиббана шен Сахьихь цӀе йолу жайнахь далийна. И дӀадели. وأما تحديد التهليل 10 عقب صلاتي الفجر والمغرب. Ткъа ла илаха иллаллахӀ дуй, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дар а, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа дар а, فهو وارد, билгал дина ду хьуна иза عند أحمد, Ахьмад жайни чохь, من حديث عبد الرحمن بن غنم, Ӏабдуррахьман бин ГӀанм дийцинчу хьадисехь, وأم سلمة, Умму Саламас дийцинчу хьадисехь, وفيه شهر بن حوشب, оцу хьадисан иснад юккъехь Шахр бин Хьавшаб ву, цунна хьокъехь Ӏелимнехан къовсам бу. والأصح أن التهليل 10 عام في الصباح والمساء. Ткъа нийсагӀа дерг вай аьлча, хӀинца и зикра 10-за алар дуй, иза Ӏуьйренна а догӀуш ду, суьйренна а догӀуш ду. Ӏуьйренна а догӀуш ду, суьйренна а догӀуш ду. ومن أراد ذكره عقب هاتين الصلاتين. Нагахь цхьанна и зикра оцу шина ламазан тӀаьххье дан лаахь, Ӏуьйра ламазан тӀаьххье, маьркӀажа ламазан дан лаахь, جمعا بين الحديثين, и ши хьадис дуй, цаьршинна а жамӀ деш, цхьаьна тухуш. Эгер дуй, Ӏуьйранна, суьйранна и зикр алар суннат хилар вайн билгалдаьлла. Ткъа цхьадолчу хьадисашкахь иштта хьахийна ду, Ӏуьйра ламазал тӀаьхьа, маьркӀажа ламазал тӀаьхьа и зикр дар деза ду аьлла. Оцу хьадисан иснад юкъахь Шахр бин Хьавшаб ву, делахь а нийсагӀа дерг, и ла илаха иллаллахӀ Ӏуьйранна а, суьйранна а ала йиш йолуш ду, цундела оцу шина ламазал тӀаьхьа шена ала луучо ала мегаш ду. فلا حرج, цхьа а новкъарло яц. И дӀадели. ثالثا, кхозлагӀниг, التسبيح 100 صباحا ومساء. Ӏуьйранна, суьйранна 100-за СубхьаналлахӀ алар ду, тасбихь дар ду. يعني سبحان الله، يقول سبحان الله وبحمده 100 مرة. Кхузахь дуьйцуш дерг Ӏуьйранна, суьйранна 100-за سبحان الله وبحمده алар ду. كما روى مسلم. Имам Муслима шен жайнахь далийна хьадис ду, عن أبي هريرة مرفوعا, Абу ХӀурайрас дийцина, مرفوعا أن من قالها, пайхамар элира, нагахь санна муьлххачо и зикр дахь, حين يصبح, ша Ӏуьйренга ваьлчи, وحين يمسي, ша суьйренга ваьлчи, 100 مرة, 100-зза. لم يأت أحد يوم القيامة, къематдийнахь цхьаьллиг цхьаъ вогӀур ма вац, بأفضل مما جاء به, 100-зза и субхьаналлахӀ ва бихьамдихӀи аьлларг варий, цо чул деза хӀума дохьуш. Цо чул еза Ӏамал йохьуш цхьа а вогӀур ма вац, إلا أحد قال مثل ما قال, я цо санна и дешнаш аьлларг бен, أو زاد عليه, я и дешнаш цо чул сов аьлларг бен. وفي الصحيحين, имам Бухари, Муслима сахьихь цӀе йолу шина жайни чохь, من حديث أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, مرفوعا في من قال, пайхамар элира аьлла. Нагахь муьлххачо алахь, سبحان الله وبحمده, АллахӀ тӀех цӀена ву, цунна хастам бу аьлла, في يوم 100 مرة, дийнахь 100-зза. حطت خطاياه, цунна тӀера къинош дӀадохур ду, иза къинойх цӀанвийр ву, وإن كانت مثل زبد البحر, цуьнан и къинош хӀордан чопанал дукха делахь а. Мегар дуй? ХӀинца вайн билгалдели, سبحان الله وبحمده боху, Ӏуьйранна 100-зза алар, суьйранна 100-зза алар суннат хилар, деза хилар. رابعا, доьазолгӀа. الاستغفار في الصباح 100, Ӏуьйранна 100-зза Деле гечдар дехар, астагӀфируллахӀ алар. كما روى أحمد والنسائي في الكبرى, Ахьмада шен Муснад жайнахь а, Насаис шен Аль-Кубра цӀе йолу жайни чохь далийна, من حديث أبي موسى, Абу Мусас дийцина хьадис ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: ما أصبحت غداة قط إلا استغفرت الله فيها 100 مرة. Цхьана а Ӏуьйренга ма ца волу ша, ша оцу Ӏуьйранна АллахӀе 100-зза гечдар доьхуш бен. خامسا, пхоьалгӀаниг, القول في المساء. Суьйранна олуш дерг дуьйцур ду вай. Суьйранна олуш долу азкараш дац, уьш дуьйцур ду вай. أمسينا. Вай а суьйренга девли, وأمسى الملك لله, паччахьалла АллахӀан ду, والحمد لله, хастам АллахӀан бу, لا إله إلا الله, АллахӀ воцург кхин Дела вац, وحده لا شريك له, ша цхьаъ ву и шеца накъост воцуш. له الملك وله الحمد, паччахьалла цунна ду, хастам цунна бу, وهو على كل شيء قدير, иза массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву. رب أسألك خير ما في هذه الليلة, я АллахӀ, хӀокху буьйсанна чохь долу диканиг доьху ас хьоьга. Сан Дела, хӀокху буьйсанна чуьра дика доьху ас хьоьга, وخير ما بعدها, цул тӀаьхьа долу дика а доьху ас хьоьга. وأعوذ بك, со хьоьца ларло, من شر ما في هذه الليلة, хӀокху буьйсанна чохь долчу вонах а, وشر ما بعدها, цул тӀаьхьа долчу вонах а. رب أعوذ بك, сан Дела, со хьоьца ларло, من الكسل, малонех, وسوء الكبر, вочу кураллех. رب أعوذ بك, сан Дела, со хьоьца ларло, من عذاب في النار, цӀера Ӏазапах а, وعذاب في القبر, кош Ӏазапах а. وإذا أصبح قال ذلك أيضا. Ша Ӏуьйренга ваьлча, Ӏуьйранна а дийр ду иза зикра, амма Ӏуьйранна и зикр дечу хенахь, أمسينا وأمسى الملك аьлларг дара, и дӀадолучу хенахь юьхьа, цунна меттана хӀара эр ду: أصبحنا وأصبح الملك لله аьлла. كما رواه مسلم, и Ӏуьйранна эр ду бохуш долу хьадис Муслим шен жайни чохь далийна ду. عن ابن مسعود, ша и хьадис Ибн МасӀуда дийцина ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول ذلك, пайхамара и зикр дора аьлла, إذا أصبح وإذا أمسى, ша Ӏуьйренга ваьлча, суьйренга ваьлча. Ӏуьйранна а деш хилла цо, Ӏуьйранна дечу хенахь, أصبحنا وأصبح الملك لله олуш, суьйранна дечу хенахь, أمسينا وأمسى الملك لله олий деш хилла. سادسا, ялхолгӀаниг, القول في الصباح, Ӏуьйранна олуш долу зикр ду хӀара. اللهم بك أصبحنا. Я АллахӀ, хьан пурбанца Ӏуьйренга девлли тхо. وبك أمسينا, хьан пурбанца суьйренга а довлу тхо. وبك نحيا, хьан пурбанца даха а деха тхо. وبك نموت, хьан пурбанца ла а ле тхо. وإليك المصير, хьоьга ю тхан доьрзийла. Мегар дуй? Иза Ӏуьйранна олуш ду. والقول في المساء, иштта суьйранна олучу хенахь хӀокху кепара эр ду и зикр. Суьйранна олуш ду, но хӀокху шина даш тӀехь башхалла ю цигахь. اللهم بك أمسينا. Я АллахӀ, хьан пурбанца суьйренга девлли тхо, وبك أصبحنا. Хьан пурбанца Ӏуьйренга а девлира тхо, وبك نحيا. Хьан пурбанца даха а деха тхо, وبك نموت. Хьан лаамца дала а ле тхо. وإليك النشور. Хьоьга доьрзийла ю тхо. Ӏуьйранна олучу хенахь и зикр дац, اللهم بك أصبحنا олу, суьйранна доьшучу хенахь بك أمسينا олу. Ӏуьйранна доьшучу хенахь وإليك المصير олу, суьйранна доьшучу хенахь وإليك النشور олу. كما رواه أحمد والترمذي, и хьадис Ахьмада а, Тирмизис шаьшшинна жайнахь далийна ду, عن أبي هريرة, Абу ХӀурайрас дийцина, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول ذلك, пайхамара Ӏуьйранна а, суьйранна а и зикр олуш дара аьлла. وعند أبي داود قال, Абу Дауд вуй, цо шен жайни чохь далийна долчу хьадисехь, وإليك النشور аьлла ду, في الموضعين, шина а меттехь, яъни Ӏуьйранна доьшучу хенахь, суьйранна доьшучу хенахь, وإليك النشور эр ду аьлла. والأقرب قول وإليك النشور في الصباح. Ткъа мелла гӀолехь дерг وإليك النشور бохуш дерг ду, иза Ӏуьйранна алар ду. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوله عند الاستيقاظ من النوم. Иштта вай пайхамар и зикра ша самаваьлча олуш хилла, самаваьлча деш хилла. كما في الصحيحين من حديث حذيفة. Хьузайфас дийцина долу Бухари, Муслима сахьихь йолу шина жайни чохь билгалдина ма-хиллара. سابعا, ворхӀазлониг, القول صباحا ومساء. Ӏуьйранна, суьйранна олуш дерг ду. Яра Ӏуьйранна, суьйранна олуш ду. بسم الله, АллахӀан цӀарца. الذي لا يضر مع اسمه شيء. Шен цӀарца хилча, цхьана а хӀумано зе ца деш волу, في الأرض, латта тӀехь, ولا في السماء, я стигалахь, وهو السميع العليم, иза хезаш верг, хууш верг ву. Иза Ӏуьйранна а олу, суьйранна а олу. كما رواه أحمد, имам Ахьмад шен жайнахь далийна ду и хьадис. عن عثمان, Ӏусман дийцина аьлла. Ӏусман дийцина, عن النبي صلى الله عليه وسلم أن من قاله في الصباح والمساء. Пайхамар элира аьлла. Нагахь муьлххачо и зикр дахь Ӏуьйранна а, суьйранна а, لم يضره شيء, цунна цхьана а хӀумано зе дийр дац аьлла. وقد جاء عند أبي داود والترمذي ذكره ثلاثا. Абу Давуди жайни чохь, Тирмизи жайни чохь хьадис ду, и зикра кхузза дийр ду аьлла. Ӏуьйранна олучу хенахь кхузза эр ду, суьйранна кхузза эр ду аьлла. وفيه ضعف, делахь а и хьадис гӀийла ду. ГӀийла ду. ثامنا, бархӀазлониг, القول مساء وصباحا. Суьйранна, Ӏуьйранна олуш дерг. Яра зикра а ду, суьйранна, Ӏуьйранна олуш. أعوذ بكلمات الله التامات, АллахӀан дуьззина долчу дешнашца ларло со, من شر ما خلق, цо кхоьллина долчу вонех. Цо кхоьллинчун вонах. وقد ورد هذا الذكر في المساء. Хьадисехь хӀинца хӀара зикра суьйранна деш ду аьлла хьахийна ду. كما روى مسلم, масала, Муслим шен жайни чохь далийна хьадис ду. عن أبي هريرة أنه قال, Абу ХӀурайрас дийцина: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال. Цхьана стага пайхамар волчу веана элира бах: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة. СелгӀана сту лоцуш йолчу гезгано катоьхна къовзийна-кх со. Сту лоцуш йолчу гезгано къовзийна-кх со. قال, тӀаккха пайхамара аьлла-кх цуьнга, صلى الله عليه وسلم. И стага маца аьлла цуьнга? Суьйранна, селхана сарахь аьлла-кх: أما لو قلت حين أمسيت, амма ахь хьо суьйренга ваьллачу хенахь хӀара зикр дина хиллехьарий: أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. И зикр ахь дина хиллехьарий, لم تضرك. Сту лоцуш йолчу оцу гезгано хьуна цхьа а зе дийр дацара, хьуна новкъарло йийр яцара хьуна. Мегар дуй? Оцу хьадисехь хьахош амма суьйранна ахь и зикр дина хиллехь аьлла ду: ومن قاله في الصباح أيضا فحسن. Делахь а, и зикр муьлххачо Ӏуьйранна дешахь, иза дика ду шуна. Оцу стагана и хьал суьйранна тӀехӀоьттина хилла, цундела цо ахь суьйренга ваьлча аьлла хиллехьарий аьлла. Ткъа зе суьйранна а хила тарло, Ӏуьйранна а хила тарло. لأن مقتضى الذكر الحفظ, хӀунда аьлча оцу зикран Ӏалашо и стаг ларвар ма юй. Оцу зикран Ӏалашо и стаг ларвар ю. وهو يحصل في الصباح والمساء. ТӀаккха стаг ларвар Ӏуьйранна а оьшуш ду, суьйранна а оьшуш ду. وإنما ورد الحديث في المساء. ТӀаккха оцу хьадисехь хьахийна суьйре ю, ахь суьйренга ваьлча аьллехьарий аьлла. لأن العقارب ونحوها تغلب في المساء. Суьйранна хӀунда аьлла ду? Гезгаш, катухуш йолу хӀуманаш яц, уьш суьйранна дукха яьржина хуьлу дела. Суьйранна алсам арайолий хуьлу уьш. ТӀаккха, ولأن سبب الورود في المساء. Цул совнах, и хьадис цо дуьйцучу хенахь суьйранна къовзийна хилла и стаг. Цундела цуьнан хьолаца догӀуш, ахь суьйранна аьлла хиллехьара аьлла иштта ду. والذكر يتعلق برفع الأذى. Вуьшта ма и зикр дуй, оцу зикран Ӏалашо оцу стагана зе ца хилийтар ю. وهو حاصل في الصباح والمساء. Ахь цуьнан зе ца хилар, цо Ӏуьйранна дешахь хир ду, суьйранна дешахь хир ду. Мегар дуй? وأما التعوذ ثلاثا, амма кхузза хӀара зикр дешар дуй, Деле ларвар доьхуш долу хӀара зикр кхузза дешар. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ТӀаккха цхьаъ дешар ма вай хьахийна хӀара. Цхьаъ дешар ма деана ду. ТӀаккха кхузза дешар муьлха хьадисехь ду? فذكر العدد ثلاثا, и зикр кхузза дийр ду бохуш дерг, جاء في بعض الروايات, цхьадолчу риваяташкахь деана ду, хьахийна ду. وفيه لين, делахь и риваяташ мело ду, гӀийла ду. ومن عمل بالتعوذ ثلاثا تحوطا فهو حسن. Амма нагахь санна муьлххачо и зикр шеко йоццург дархьама, делахь оцу хьадисехь и деана хилча, и хьадис чӀогӀа гӀийла а ца хилча, шеко йоццург дархьама, кхузза деший ас аьлла и зикр стаго дешахь, цо дешниг дика хӀума ду. Мегар дуй? تاسعا, иссазлониг, الدعاء صباحا ومساء به, Ӏуьйранна а, суьйранна а хӀара доӀа дешар ду шуна суннат. اللهم إني أسألك العافية, я АллахӀ, ас хьоьга маршо йоьху цамгарех, баланех, халонех, сингаттамех, في الدنيا والآخرة, дуьненахь а, эхартахь а. اللهم إني أسألك العفو والعافية. Я АллахӀ, ас доьху хьоьга сайн къиношна гечдар а, маршо а, في ديني, сайн динехь а, ودنياي, сайн дуьненан тӀехь а. Динехь боху ширках ларвеш, бидӀатех ларвеш, Ӏесаллех ларвеш боху ду. ودنياي, сайн дуьненан хӀуманна тӀехь ларвар доьху ас хьоьга боху, дуьненан баланех, дуьненан сингаттамех, дуьненан вонашха ларвар доьху боху ду иза. وأهلي, иштта сайн доьзал буй, иза Ӏалашбар доьху ас хьоьга, шен зуда, шен бераш, гергарнаш, ومالي, шен бахам. اللهم استر عورتي. Я АллахӀ, соьгахь долуш долу сан сакхташ, кхачамбацарш хьулде ахь. وآمن روعاتي. Я АллахӀ, кхерамах ларве ахь со. Кхерам буй, цунах паргӀато ло ахь суна. اللهم احفظني. Я АллахӀ, со ларве ахь, من بين يدي, суна хьалхахула а, ومن خلفي, суна тӀехьахула а, وعن يميني, суна аьтту агӀорхула а, وعن شمالي, суна аьрру агӀорхула а, ومن فوقي, суна тӀехула а, وأعوذ بعظمتك, хьан сийлаллица, возаллица ларло со, أن أغتال من تحتي, буххул хьала сайна тешнабехк барха. Буххул хьала сайна тешнабехк барха. Я буххул хьала сайна Ӏазап даларха. كما, яъни латтано дӀа а хуьйдина хӀаллакварца. كما رواه أبو داود, иза Абу Дауд шен жайни чохь далийна, من حديث ابن عمر, Ибн Ӏумаран хьадис ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يدع هؤلاء الدعوات. Ибн Ӏумар дийцина, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара доӀа дуй, хӀокху хьадисехь доьхуш долу хӀума дехар, хӀара доӀа дешар, диттанний Ӏаддуьтуш дацара, حين يمسي وحين يصبح. Ша суьйренга ваьлча, ша Ӏуьйренга ваьлча Ӏаддуьтуш дацара. Даим доьшуш дара цо и боху ду-кх. عاشرا, иттазлониг, الدعاء صباحا ومساء. ХӀара ду Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш доӀа. يقول, кху кепара: اللهم عافني في بدني. Я АллахӀ, со Ӏалашве ахь, яъни цамгарех, зенех, лазарех, сайн дегӀехь. اللهم عافني في سمعي, я АллахӀ, сан хазар ларде ахь. اللهم عافني في بصري, я АллахӀ, сан бӀаьрса а ларде ахь. لا إله إلا أنت, хьо воцург кхин Дела вац. ثلاث مرات, и доӀа Ӏуьйранна а, суьйранна а кхузза-кхузза дар суннат ду. فقد رواه أبو داود, Абу Дауд шен жайни чохь далийна ду иза, من حديث أبي بكرة, Абу Бакрас дийцина аьлла. أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهن, яъни Абу Бакр аьлла-кх, пайхамара Ӏуьйранна а, суьйранна а и доӀа деш дара аьлла. رواه جعفر بن ميمون, и хьадис ЖаӀфар бин Маймуна а дийцина, عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه. Ӏабдуррахьман вуй цуьнгара. Ӏабдуррахьман мила ву? Абу Бакрин кӀант ву-кх. Яъни ЖаӀфар бин Маймуна Ӏабдуррахьманера дийцина, Ӏабдуррахьманас шен дегара Абу Бакрера дийцина. وفي جعفر لين. ТӀаккха ЖаӀфар ву, иза гӀийла лоруш ву. Ша гӀийла лоруш ву иза, и иснад юкъахь хилча хьадис гӀелло. وللحديث شواهد. Амма делахь, оцу хьадисан болчу лацам болуш, цуьнан маьӀна тӀечӀагӀдеш, и хьадисан дарж хьаладоккхуш кхин а хьадисаш ду. Шавахид ду оцу хьадисан. حادي عشر, 11-гӀниг, القراءة في الصباح والمساء به. Ӏуьйранна а, суьйранна а хӀара сураташ доьшур ду. قل هو الله أحد. Ду цхьаъ. والمعوذتين, иштта قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الفلق ду, ثلاث مرات, кхузза доьшур ду уьш. ففي المسند, имам Ахьмади Муснад жайни чохь а, والسنن, Сунан жайнашкахь а, من حديث ابن خبيب, Ибн Хубайб дийцина хьадис ду. أن النبي عليه الصلاة والسلام قال له. Пайхамар шега элира аьлла: قل, ахь алалахь аьлла. Пайхамар ахь алалахь элира шега. فلم أقل شيئا. ТӀаккха ша хӀума ца олуш Ӏад Ӏийра. ثم قال قل. ТӀаккха юха а элира боху пайхамар шега, ахь алалахь аьлла. فلم أقل شيئا. ТӀаккха ша хӀума ца элира боху. Ӏад Ӏийра боху вист ца хуьлуш. ثم قال, пайхамар юха а элира боху шега, قل, ала аьлла. فقلت, ша элира боху тӀаккха: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, ما أقول, хӀун ала ша аьлла. قال, цо элира: قل, ахь ала, قل هو الله أحد. قل هو الله أحد деша, والمعوذتين, قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الفلق деша, حين تمسي وحين تصبح. Хьо суьйренга ваьлча, Ӏуьйренга ваьлча а, ثلاث مرات, кхузза, تكفيك من كل شيء, ахь и шиъ кхузза дешахь, массо а вонех хьо ларва, массо а сингаттамех хьо ларва тоьаш хир ду хьуна. وفي بعض طرقه, оцу хьадисан цхьаболу хаамехь, оцу хьадисан масийтта риваят ду, цхьана риваятехь: «عدم ذكر لسورة الإخلاص». Ихлас сурат дуй, иза хьахийна а дац. Яъни, Ан-Нас сурат ду хьахийна, Ал-Фалакъ сурат ду, Ихлас сурат дац хьахийна. وبعض النقاد جعل ذلك اضطرابا. Цхьаболу хьадисанна бух болуш ду, бух болуш дац аьлла хьукм билгалдеш болу кӀорге Ӏелим наха, и хьадис муттариб ду аьлла. Муттариб, кегаделла ду иза. وبعضهم جعل الوجهين محفوظا. ТӀаккха цхьаболчу Ӏелим наха и шиъ а агӀо мегаш ю аьлла. Хьайна Фалакъ, Нас деш Ӏад а мегаш ду, хьайна Ихлас, Фалакъ, Нас кхуьи цхьаьний деша а мегаш ду аьлла. وقد جاء ذكر المعوذتين عند النوم في الصحيح. قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الفلق, ши сура ду, и шиъ дӀавуьжучу хенахь дешар дика ду аьлла, хьахийна ду имам Бухари Сахьихь жайни чохь. من حديث عائشة رضي الله عنها قالت, Ӏайшас дийцинчу хьадисехь цо аьлла: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه, АллахӀан элчано ша дӀавижа меттаваьлча, نفث في كفيه, шен ши куьг дӀа а лоций, цу тӀе хӀуп олуш дешар би قل هو الله أحد وبالمعوذتين جميعا، قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الفلق. И кхо сурат доьшуш шен кера юкъе. ثم يمسح بهما وجهه, тӀаккха и шен ши куьг шен юьхь тӀе хьакхар цо, وما بلغت يداه من جسده, шен дегӀа тӀе шен ши куьг тӀе мел кхочуш йолчу метте хьакхар. قالت عائشة, Ӏайшат дуй, цо дийцина. فلما اشتكى, Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цомгуш хиллачу хенахь, كان يأمرني أن أفعل ذلك به, шена и кхо сурат карахь деша а доьшуш, шен дегӀ мел ду тӀе куьг хьакхар дуй дехар шега. ХӀокху тӀехь соцуьйтур ду вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.